Le Pathian thu thawn thazaang tawite laksal ka duh. Cumi cu kan thupi dingah Satan ih pekmi sunlawinak hnakin Pathian ih pekmi hling khal kan hrangah a ṭha sawn timi thupi hmangin a si ding. Korin kuat hnih bung 12 cang 7nak in ka rak siar ding. Cule ka hnenih thuphuan suahmi a ropi tuk ih ruangah keimah le keimah ka cawisan awk lonak dingah ka taksa ah hling pek ka si. Cuih hling cu kutthak i hnawttu Satan palai a si. Cuti lo cun sang tukah ka ret aw pang ding. Cuih hling cun i suahsan dingin Bawipa ih hnenah voi thum ka rak dil. Cule Bawipa in ka hnenah, "Ka zaangfahnak hi na hrangah a tawk. Ziangahtile ka cah lonak cu, ka cahnak cu cah lonak ah hin famkim ko tuah a si," tiah a ti. Curuangah Khrih huham cu ka parih a um ringring theinak dingah ka ṭonṭaihnak pawl ah hin lungawi zetin tluang ka khawng sawn ding. Luk, Thuthang ṭha Luk bung 4 cang 5nak in ka rak siar ding. Cule Diabol in Jesuh cu tlang sangpi parah a hruai so ih, leitlun ram hmuahhmuah cu caan malte sungah Jesuh cu a hmuh. Cule Diabol cun a hnenah, "Hi thuneihnak hmuahhmuah le an ropitnak hmuahhmuah tla hi ka lo pe ding. Ziangahtile hi pawl cu ka hnenih pek ṭheh an si zo ih ka duhduh hnenah ka pe thei a si. Curuangah keimah i biak asile hi pawl hmuahhmuah hi na ta an si thluh ding," tiah a ti. Cathiang kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Hitawkah thil pahnih kan hmuhmi cu Luk bung 4 sungah Jesuh Khrih Satan in a thlem lai ah tlangsang parah a kaipi. Hmatekhat ah leilungpi hmuahhmuah a sunlawinak a hmuhter ih ka hmaiah i be aw, khukbil in i be awla hi pawl ih ropitnak sunlawinak hmuahhmuah cu ka lo pe thluh ding. Ziangahtile keimah ih ta a si, ka kut ah pek a si zo, ka duhduhmi hnenah ka pe a si, a ti. Asinain Jesuh in a duh lo. Curuangah hitawk zawnah ka duhmi cu leitlun sunlawinak, ropitnak, thuneihnak pawl kha Satan in Jesuh offer a tum nain Jesuh in a duh lo. Voi tampi ah thuneihnak, ropitnak, sunlawinak kan timi pawl hi Pathian ih in cawisannak, Pathian ih in pekmi a um rualrual ih Pathian ih pekmi si lo, Satan hnenih rami khal hi a rak um. Cucu theithiam loin minung tampi in sunlawinak le thuneihnak, ropitnak hmuahhmuah hi Pathian ih pekmi hmang tiah an ruat sual ṭheu. Ṭih a nung zet. Satan ih pekmi thuneihnak cun ziangtik hmanah kawhhran innsang a damter dah lo. Puarthaunak, hngalnak, sibik vek ih ruah awknak, mai duh lo zawng pohpoh cu dik lo thluh, mai uar zawng le duh zawng pohpoh lawng dik vek ih ruah awknak, cun mai uar zawng minung atcilhnak. Hihi political leitlun lawngah, political lawkah lawngah um lo. Biaknak lala khalah minung tampi rawngbawltu lala khal an uar ih an ngaisang si. Pathian mi cu uar ding, ngaisan ding a si ko. Asinain, Bible ah kan hmuhmi cu ziang a ti? Paul ih Thuthang ṭha simmi cu Beria khuami pawl cun a dik le dik lo nitin Bible in an cik, an hawl ti kha kan hmu. Curuangah minung pakhat Pathian rawngbawltu lala khal uar leh lutuk ih atcilh, a Pathian thu leng tiang ih an simmi pohpoh amen thluh tum timi hi thlarau lam ih nauhak thu a si. Cun Pathian ih pekmi thuneihnak si lo, kawhhran ah pastor in maw, rawngbawltu in maw kan hmang pang a si le ziangtik hmanah tuurual a dam dah lo. A caan caan ah Satan in khavek kha run hmang. Jesuh tla in cucu Peter tla ṭum khat cu Satan a run hman tikah ka dungah feh aw a rak ti kha. Satan hin zumtu tampi cun harsatnak, mangbangnak le zatlaknak le buainak lawng hi pohpoh kan tonmi hi Satan hnenih ra, a thlum le a ṭhami le a tluangmi, a hlawhtlingmi le a sunglawi lamlam pohpoh cu Pathian pekmi ah kan ruat. A si lamlam lo. Satan hnen khal ihsin sunlawinak ding, ṭha em em ih sangka ong aw, mawi em em vek ih sangka ong aw, hlawk zet ding lang bang si, Satan ih bumnak, thangkamnak thil khal hi tampi rak um thei ka sim sal ding. Satan ih pekmi thuneihnak cun tuurun rual a tidam dah lo, a tina. Ih rawngbawltu khal, rawngbawltu dang sersuah duh rero vek si, vun sersuah ngaingai ding ih mah dinhmun vek tiang ih Pathian vun hman ding le ngai thei lo lala, ngaih lo ciamam lala, ti vek lungput hi Satan ih pekmi lungput cu a si. Curuangah Satan ih pekmi sunlawinak aiin Paul Pathian mi cun Pathian ih pekmi hling khal a duh sawn ti kha Korin kuat hnih sungah larawknak ropi zet Pathian a hmuhter ih van dot thumnak tiangah a hruai so. Asinain cucu kum 14 a rei hnu lawngah a rel. Cu hman cu rel a ṭul tuk ruangah zirhnak dik lo saya pawl ih a phunphun an ti ruangah rel a tum lomi khal rel a ṭul ruangah a vun rel. Asinain cuti vek ih larawknak mangbangza ka hmuh ih ruang ka hngal ka porh awk lonak dingah ka taksa hling i pe a ti. Khami hling kha ṭha te Baibal kan siar sile Satan hnen ih rami a si hrimhrim lo. Zawi pekmi so si, Pathian, ziangah maw Pathian kan ti ngam? Ka porh awk lonak ding, ka hngal lonak ding a ti. Satan in ziangtik hmanah porh aw lo ding le hngal lo dingin mi in tuah dah lo. Mi ai cungcuang, mi ai larawknak hmuthuk, mi hmuh ban lo mi hmutu a si tikah Paul khakha a hngal a porh awk lonak dingah a taksa hling Pathian a thlenter. Curuangah u le nau leinu, hling pohpoh hi huat ding a um lo. Hling pohpoh hi duh lo thluh ding a um lo. Pathian ih pekmi kan par ih thlentermi a si ahcun, Hallelujah ti uhsi. Satan ih pekmi sunlawinak, ropitnak, tluannak, hlawhtlinnak aiin Pathian ih in hruainak lamzin ah hling kan pal ngah khal asile, kan taksa hling in sunnatu um khal silen, cucu kan hrangah a ṭha sawnmi a si. Curuangah ziang kha va sehla Pathian hnen ihsi kan donmi cu a thlum khalah a kha khal, Amen ti theinak nei. Satan hnen ih rami pohpoh cu a thlum khal a kha khal asilen, hnawl thiamtu si ding hi thlarau lamah hin a va poimawh em. Hi sunlawinak hmuahhmuah hi ka lo pe ding, ka hmaikhuk na bil a si, i biak asilen, cumi cu ka kut ah pek si zo, ka duhduh hnenah ka pe thei a si, tiah Jesuh ih hmai rori ah Satan a ti tikah Jesuh in, "Cuvek nangin na nei lo, keimah ih thu thu a ti riai lo." Asinain khukbil in a bia duh lo. Curuangah sunlawinak, thuneihnak ropi kan timi pawl hi Pathian hnen ih rami a si thluh lo. Curuangah kan thuneihnak, kan sunlawinak timi tla hi Satan ih offer menmi a rak si pang ahcun a tawpnak ah kan thinlung kekkuaitertu ding men a si ti hi theih a poimawh nasa. Pathian ih pekmi hling khal hi kan hrangah a ṭha sawn. Cucun in tangdorter, cucun midang soiselnak ding kaa in pittertu, cumi cun Pathian hmai le minung hmai khalah in phah niam awtertu, kan thinlung tlangsang in rawt cimnak dingah Pathian in hling suntu neih khal in siang, amah lawng kan rinsan theinak dingah in suntu hling neih khal Pathian in siang, soiselnak, dodalnak, zatlaknak, peicimnak, tuarnak a phunphun tiang khal Pathian in mualphonak tiang hman hi, Pathian in cuvek hling khal pek in duh. Ziangahtile a lakah a hmaiah kan thinlung a tlangsan lonak dingah, a duh vekte ih Pathian ih in sor theinak dingah, Jesuh ih a ratnak dingah Johan in a sangmi pawl rawt cim a si thluh ding ih a kuarmi silh khah a si ding ti vekin kan thinlung, kan nunnak kuar le bang um tlangsangmi pawl khal rawt cimnak dingah Pathian in hi taksa dan khalah kuar le tlang a bingbo hi hiti men in ti a ngah lo. Cumi rawtnak dingah JCB thakhauh tak an hman vekin Pathian in a fate pawl ih kan nun hi rual tak ih mam tak ih amah ih thlarau ih in hruai theih ding mam tak ih nunter in duh. Cumi a mam lomi hmuahhmuah remnak dingah a caan caan len soiselnak, zatlaknak, mualphonak tiang, tuarnak phunphun tiang Pathian in ton in siang. Khami pawl kha kan nun in rual remtertu ih a tlangsangmi cimter, a kuarmi silh khahtu ih a can ahcun Pathian ih in hruainak si cun cuih hling cu amen ti rero ding. Lehlam zawngah sunlawinak vek bang si, thuneihnak ṭha zet vek nei bang si, midang tina rerotu, midang ih rawngbawlnak ding khap rerotu, midang ih cangvaih thlarau lam ih an ṭhatnak ding tiang dawnkhamtu si reronak kha Satan ih offer mi thuneihnak le sunlawinak. Cumi cu Jesuh in a duh lam lamlam lo. Curuangah hi sunlawinak hi Pathian hnen ih rami a si ahcun sunlawinak khal amen. Pathian hnen rami a si ahcun hling khal amen. Asinain Satan hnen ih rami a si ahcun Mosi cun Izipt ram ih sunlawinak ropitnak aiin Pathian mi pawl thawi ti duhdah hril sawn ti tla kan hmuh kha. Curuangah kan hmaiah 2026 sungah hin Satan ih hnen ih rami sunlawinak le hlawhtlinnak le ropitnak, upatnak hlawh ih Satan hmai khuk bilh aiin hling le so thawi um rero si. Khatlam khatlam ih sun rerotu, zatlak peicimnak tuar har zetmi, thinnat kuahkonak, mitthli tlaknak a si khalen, Pa ih hnen ih rami a si ahcun in tangdortertu, Pathian ih pung in tunnak ding ih in titu a si ahcun amen ti uh si. Khatawk ih ka zaangfahnak na hrangah a tawk, a tawk timi te kha a ṭong hrampi um feh dan kan zoh si len, ziang thawn a bang rep. Dawr hmun ah hnipuan kan ṭhiter ih kanmai tawk ciahciah te in ṭhit ngah tikah cuih hnipuan vun ken cu a nuam ih phor hliaphliap si maw, tet leh lutuk vek si lo, a tawk ciahciah te in an ṭhitmi kan hruh ngah tikah kan khonfi ih kanmah khal nuam kan ti, in hmutu ih hrang khalah kaih in ti in nuam. Cuvek ih tawk a timi kha kha si. Pathian in a zaangfahnak hi kanmah tawk tein in hruhter thluh. Curuangah Pathian zaangfahnak hi kan hrangah a tawk lo ti a um dah lo. A tawk te cia in in hruhter thluh. Kanmah le dinhmun tawk tein hokhaw in hruhter thluh. Curuangah mi a hruhtermi a zaangfahnak vek tengteng kha nang in hruh kher tum awla na tawk te lo hruhter ahcun, tuikum hrangah tuarnak hi ka hrangah ka hruh dingah a ṭha sawn a ti le kha hla zaangfahnak thotho. Himi cu a hrangah, cumi hrangah a ṭha i timi pohpoh i hruhtermi kha amen mai uh si. Pathian zaangfahnak kan hrangah a phor hliaphliap dah lo, a tet ṭengṭeng dah lo, a tawk ringring a si. A hmuh dan kan thiam lo ruah kan vuivai tum men. A ṭha bikmi cu Pathian zaangfahnak a si. Cuih zaangfahnak ti ruangah hin tluang ringring le thlum ringring a si lo. Zaangfahnak sungah hling khal hi a rak um ṭheu thotho hokhaw. Khai hling kha zaangfahnak thawi a tel tlangmi hling cu kan hrangah hin a sunglawi tuk ih Pathian hnen ihsi rami hling cu Satan ih pekmi sunlawinak, ropitnak vek ih langmi aiin a letlet in a ṭha sawn. Lungto sang ih canternak thuneihnak Jesuh in a nei nain Satan ih fialmi a si cun a tuah duh lo. Tidai lawngte Pa ih fialmi a si cun sabit tiah a cangter. Curuangah thuneihnak a neihmi khal hi Satan ih duhzawng ih hman ding hi Jesuh in a duh hrimhrim lo. Khai nun kha va poimawh lawmmam em. Kohhran ke kan karnak khalah kan thuneihnak hi Satan ih duhzawng le Satan ih pekmi thuneihnak men a si ahcun tu runrual rawngbawltu dang, midang tin a tu ding men a si. Pathian ih pekmi lawnglawng hi dik tak ih hmannak hin mi a tidam. Cumi cu kan nundan ah Pathian in mal in sawm hram seh ti hi tawi tein tuizing ah hin thazaang pek awk ka duhmi si. Pathian zaangfahnak hi kan hrangah tawk, zaangfahnak sungah hling khal a tel ṭheu hokhaw. Hling tel lo lawnglawng zaangfahnak hi a si lo, zaangfahnak in hling a keng tel ṭheu. Asinain hling khal sisehla kan hrangah a tawkmi Pathian in pek cun hallelujah ti uh si. Kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh.